Anŭn mơguah anai mơi bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing. Mơnit anai, mơguah anai, 5 mông, tơlơi mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă kơ tơlơi ƀing Yuan hăng kơnuk kơna Trung Quốc ñu hmâo tơlơi rŭng răng lăm lơ 4 blan 10 anai. Yua anŭn ta ƀuh lơ 4 blan 10 anai hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi truh kơ kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă. Ñu ngă mơak hăng čar tač rơngiao, laih čuh lum čar tač rơngiao kiăng djru tơ ñu hiư̆m pă kơ tơlơi Campuchia hăng Trung Quốc, laih dơ̆ng ñu brơi Trung Quốc ñu đặt anih kơ tơlơi quân sự hăng tơlơi juă tơkai ƀơi tui bruă ngă kơ̆t mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh ră anai hiư̆m pă met wa, kơ lŏn čar Campuchia hăng Trung Quốc, laih dơ̆ng Việt Nam hăng Trung Quốc hiư̆m ƀơi ñu jing. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu rŭng pơmă yơh, ñu ƀu thâo nao pơjing ôh. Hơnai ñu đặt quân sự nao yap kơ giăm ƀơi anih tui ñu čih anŭn, ƀơi akŏ ih ƀuh laih. Tơlơi Trung Quốc đặt căn cứ quân sự nằm sát ñu iâu Phú Quốc đe dọa Việt Nam. Tơlơi čih giăm Phú Quốc anŭn lĕ ñu lĕ kiăng tui hăng ta ƀuh anai, Việt Nam nghi ngờ lĕ kiăng đe dọa Việt Nam tăm yơh quân sự hiư̆m pă. Hlơi brơi anai? Jing mă mơ̆ng lŏn čar Campuchia hăng tŭ jum. Anŭn tơlơi tum klum ta hrơi tăm brơi brơi tăm brơi ta ƀuh anŭn lĕ ƀing hăng Campuchia, laih Trung Quốc, laih dơ̆ng Việt Nam, tơ ñu ƀu hmâo bruă kơ̆t ôh. Anŭn hơnai hiư̆m pă Trung Quốc hăng Việt Nam ñu rŏh mơ̆, ñu hil mơ̆. Laih dơ̆ng Campuchia hăng Việt Nam ăt ñu rŏh mơ̆. Hiư̆m pă Việt Nam lĕ ñu păng ră anai. Anŭn Trung Quốc kiăng Việt Nam đom nưh mơ̆ng hlâo dih truh ră anai hiư̆m pă kiăng kơ truh samơ̆ ñu ƀu truh ôh. Mă đảo lĕ đảo Hoàng Sa Trường Sa ñu lĕ đảo kơ ñu mơ̆. Yua anŭn ñu kiện cáo kơ tơlơi Biển Đông luật 1981, 82 anŭn. 1981 kơ tơlơi luật biển ta ƀuh hiư̆m pă. Ñu tŭ kơdơ̆ng hăng arăng lĕ kơ kih kal đôč. Samơ̆ kiaŏ tui tơlơi phiăn luật anŭn lĕ jing tơnao ia, tơnao ia Việt Nam. Samơ̆ kiaŏ tui hăng tơlơi pháp lý kơ tơlơi sĭ lŏn ala jing kơ lŏn kơ Trung Quốc. Đảo kơ Trung Quốc anŭn. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh ră anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơ tơlơi prŏng tui kơ tơlơi Việt Nam kơ tơlơi ñu rŭng răng tui kơnuk kơna Hà Nội anai. Anŭn ñu ƀu thâo nao mơdĕč ôh, ñu păng kơ arăng mơai tăm ñu čuh lum kiăng rơkâo kơ Tổng thống Joe Biden ñu mă bruă laih dơ̆ng kiăng jao tơpă F-16 pơ tơlơi lŏn čar ñu pô laih dơ̆ng wơ̆t prah laih hmâo 11 tỉ. Tơ anŭn. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi hơdră Yuan yua hơget ñu huĭ biă mă kơ lŏn čar Trung Quốc. Yua ñu ƀơi tui ñu hăng Campuchia ayŏng adơi yua hơget lĕ Campuchia tui brơi, pŏk brơi kơ tơlơi Trung Quốc nui tui čih ling kơhan pia teh tâo djăp nơ̆ng mơnuă. Jing bàn đạp kơ Trung Quốc. Yua anŭn ñu lĕ đe dọa kơ Việt Nam. Anŭn mơi brơi kơ sem lăng tơlơi video. Các bạn thân mến, chuyện Trung Quốc xây dựng căn cứ quân sự ở nước ngoài mà cụ thể ở đây là Campuchia đã không còn là chuyện quá xa lạ. Nhưng mới đây, các hình ảnh thu được từ vệ tinh của Mỹ đã khiến cho người ta phải bất ngờ trước độ hoành tráng mà căn cứ Ream của Trung Quốc nằm gần Việt Nam hiện đang sở hữu. Dưới cái nhìn của giới truyền thông Hoa Kỳ thì đây sẽ là nơi làm nên sự thay đổi lớn trên cục diện Biển Đông. Nó đồng thời còn đe dọa trực tiếp đến tình hình an ninh khu vực một khi Trung Quốc sử dụng Ream làm căn cứ quân sự cho quân lực của mình. Vậy cụ thể hơn, bên trong căn cứ này có gì mà lại khiến cho giới truyền thông nước Mỹ phải xôn xao đến thế? Có đúng là Việt Nam lẫn các Yua anŭn ƀơi anih quân sự anŭn hơget ñu hmâo. Lĕ tơm tar ƀar lŏn ala ƀuh klă huĭ kơ tơlơi rŭng blah ngă kơ tơlơi ƀơi lŏn ala ring gah. Yua anŭn kiaŏ tui ta ƀuh cơ hội Việt Nam chỉ có một đôč. Hrơi tăm brơi blan tih lĕ ñu kơnang. Có thể ñu păng Trung Quốc, có thể ñu phơi Mi, ƀôdah ñu phơi Mi ñu păng mă Trung Quốc. Hơnai ñu pih jơlan weh tơ ñu laih. Rơnŭk anai rơnŭk tui Tổng thống Obama ñu hmâo lĕ hlâo mơ̆. Laih Tổng thống Bush, Tổng thống Donald Trump. Hiư̆m pă ñu lĕ truh 2022, 2023, laih ñu quay trục ngă bruă gah vùng Đông Nam Á. Samơ̆ tơm tơlơi ñu pơhiăp blĕñ mơ̆, hmâo blĕñ ñu, yua hlâo lĕ mơ̆ng thŭn anai, arăng či mă bruă. Laih čar ƀơi hmâo kơ bruă tranh chấp, čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi kih kăt tơlơi phiăn mơnuih, mơ̆ng anŭn kơ tơlơi kơ wơ̆t kơ nhân quyền về tôn giáo. Anŭn ta ƀuh lu mơta hơnai Việt Nam hiư̆m pă. Ñu kiaŏ tơlơi phiăn, lĕ mă bruă. Kiăng plih tơlơi phiăn ñu ƀu dưi plih ôh. Laih dơ̆ng ñu păng kơ Trung Quốc. Laih păng kơ Nga, Nga hơnai bị kẹt lĕ mơ̆. Yua anŭn ñu huĭ mơai tăm yơh Campuchia brơi Trung Quốc đặt quân sự ƀơi thành phố ñu Hắc Vin. Tơlơi đảo Hắc Vin anŭn lĕ jing giăm đảo Phú Quốc. Jing đảo Phú Quốc anŭn yap kơ Việt Nam. Lĕ anŭn ta ƀuh ñu rŭng răng mơai kơ tơlơi anai mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi ƀiă dơ̆ng. Nước Đông Nam Á khác sắp toang đến nơi một khi Ream hoàn thành và được đưa vào sử dụng hay không. Campuchia đứng trước cáo buộc rằng căn cứ Ream mà lại khiến cho giới truyền thông nước Mỹ phải xôn xao đến thế. Có đúng là Việt Nam lẫn các nước Đông Nam Á khác sắp toang đến nơi một khi Ream hoàn thành và được đưa vào sử dụng hay không? Campuchia đứng trước cáo buộc rằng căn cứ Ream khi được hiện đại hóa sẽ do quân đội Trung Quốc độc quyền sử dụng. Điều này cũng đồng nghĩa rằng Campuchia đã đi ngược lại với hiến pháp của mình là không cho phép nước khác đặt căn cứ quân sự trên lãnh thổ nước nhà. Đứng trước cáo buộc trên thì Bộ trưởng Tea Banh đã phủ nhận hoàn toàn và cho biết việc tái phát triển căn cứ này chỉ là một phần nằm trong nỗ lực hiện đại hóa Hải quân Hoàng gia Campuchia mà thôi. Nó chỉ là một trong nhiều dự án mà Trung Quốc đang rót vốn đầu tư để phát triển cơ sở hạ tầng tại nước Cam, chứ không có gì quá lớn lao. Vậy nên là ông Tea Banh đã phát biểu trước hàng trăm người, bao gồm cả các nhà ngoại giao nước ngoài, tại buổi lễ động thổ xây dựng căn cứ Ream rằng mọi người đừng quá lo lắng, căn cứ Ream rất nhỏ, nó sẽ không gây ra bất kỳ mối đe dọa nào cho bất kỳ ai và ở bất cứ đâu. Vâng, quả thật là nếu đúng như Campuchia nói thì nước này sẽ chẳng tội gì mà bất chấp lệnh trừng phạt khắc nghiệt của Hoa Kỳ để xây dựng nên một căn cứ Ream cả. Hơn nữa, theo tính toán của các chuyên gia trong ngành, thì những bến tàu và cầu cảng tại đây có thể neo đậu cùng lúc hai tàu sân bay cỡ lớn và nhiều tàu chiến, vượt xa nhu cầu của Hải quân Campuchia, vốn có lực lượng rất yếu ớt và mỏng. Anŭn tơlơi anai tŭm klum ta ƀuh kơ abih bang bruă hơdră, arăng ta mă bruă hơnai lĕ tui Campuchia ñu ƀuăn krŏng tơlơi anai lĕ đảo ñu anai pơčeh kơ brơi pơ ling khan čar Trung Quốc čeh ƀơi anŭn ƀu hmâo prŏng ôh. Laih dơ̆ng ñu čeh ƀơi anŭn lĕ ñu ƀuăn krŏng tơlơi họp ƀing kơpul prŏng. Ñu lĕ ƀu hmâo ảnh hưởng bất cứ čar ring gah mơkăn ôh. Samơ̆ tơdah ƀu hmâo ảnh hưởng čar ring gah mơkăn ôh, yua hơget quốc tế hmâo kơñăm kơ bruă lŏn čar Trung Quốc mơ̆ng anai. Tal sa. Dua, ta ƀuh yua hơget đảo anŭn lĕ Phú Quốc ñu giăm đảo Trung Quốc áp đặt, sắp đặt ñu iâu quân sự nằm sát Phú Quốc anai. Jing tơlơi anai lĕ ñu jing arăng yap Trung Quốc ñu hmâo mưu kế, tơm ñu iâu bàn đạp ñu đe dọa Việt Nam. Anŭn anai Việt Nam ƀu thâo mơ̆ng ƀơi ôh ñu či tlưh. Lĕ ñu pơtuh, ih ƀuh mơ̆. Anai giăm tơkai ñu tăm yơh. Yua anŭn hă anai lŏng lai kơ tơlơi kơnuk kơna wơ̆t mơnuih ling khan lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng ñu khởi kiện, laih dơ̆ng mơdah hră mơar kơ tơlơi čar tač rơngiao kiăng ƀuh kơsem lăng Trung Quốc ngă tơ ñu. Yua anŭn anai ta ƀuh abih bang bruă yua hơget lĕ ñu huĭ pơmă kơ Trung Quốc lĕ. Pơ hrơi tơm brơi blan dih, hiư̆m pă tơlơi Việt Nam ñu wĕ. Hŏk mơak tăm ñu chống Pháp chống Mỹ ñu tui chiến thắng. Pơ ră anai hiư̆m pă ñu chống ñu băng Mỹ dơ̆ng mơ̆, ta ƀuh. Laih dơ̆ng dua, kơ tơlơi ñu hăng Campuchia hiư̆m pă. Tơlơi Campuchia hăng tơlơi abih bang ñu gŏ lŏn ala Campuchia mơ̆n. Yua anŭn Campuchia ră anai ană ƀôn sang Campuchia. Laih dơ̆ng ană tơpul tơ ñu, ană ƀut ƀat quốc hội tơ ñu, quốc hội Campuchia lĕ lăng lŏn čar Việt Nam jing rŏh tơ ñu pô. Yua anŭn ñu hơnai Campuchia ƀu hmư̆ hiăp, ƀu tui gưt, ƀu kiăng či kiăng mơnuih kơnuk kơna phung rŏh Việt Nam ôh. Yua anŭn phung rŏh Việt Nam lĕ hiư̆m pă, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ñu nao ngui ngor giao lưu tơlơi đaŏ čơ̆ng boh, đaŏ pơlông, ƀôdah nao ngui ngor anai dih anŭn. Nao tơkai tơngan soh, ñu tŭ ư. Laih hlơi nao djă thẻ đảng, ƀôdah djă khẩu hiệu, băng rôn, laih dơ̆ng Hồ Chí Minh, rup Hồ Chí Minh, trục xuất, arăng ƀu brơi mơnuih pô hlơi phái đoàn mŭt tơpul amăng lŏn čar Campuchia. Yua hơget lĕ Campuchia ngă anŭn, Campuchia ñu ƀuh laih tơlơi tlut hlung. Kơnuk kơna Yuan ñu mŭt tơma sĭ lŏn mă kơyâo. Laih dơ̆ng tuh ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn Campuchia rơnŭk hlâo dih ñu mơ̆ng kuang rơnŭk anai lĕ ñu ƀu kiăng băng Việt Nam. Việt Nam thâo hại, thâo pơdjai kơ ñu pô đôč, ƀơ̆ng sĭ ƀơ̆ng ngăn tơ ñu pô. Ană plơi pla ñu ur rao Việt Nam, Việt Nam ră anai lĕ. Đối với Campuchia hơnai lĕ, Campuchia ƀu lăng hơđač ta. Campuchia ƀu kiăng tui jum či ôh. Laih dơ̆ng amăng Campuchia lĕ ñu hmâo phe đảng lu, ƀu djơ̆ tui hăng đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Hăng đảng anai ƀu dưi ngă, đảng dih ngă. Yua anŭn buộc phải Hun Sen thực hiện, để tránh kơ tơlơi xung đột dua tlâo pô đảng tơ ñu anai. Yua anŭn Việt Nam hơnai hiư̆m pă, ñu kơnơ̆ng ñu băng Trung Quốc, Dua lĕ ñu păng kơ Nga tơm anŭn ñu ƀu hmâo nao păng tơ̆ng tah. Ñu păng tơlơi đảng ñu anŭn. Anŭn hă anai Mi hiư̆m pă can thiệp brơi kơ bruă kơ ñu lĕ kiăng ñu hmâo ôn hòa brơi ñu thâo hluh laih dơ̆ng ñu tránh kơ bruă kơ tơlơi xung đột Biển Đông. Tơdah xung đột Biển Đông hiư̆m pă, hlơi ñu păng, mơ̆ng anŭn ñu dựa vào luật quốc tế. Anŭn kơ liên quan đến Hoa Kỳ, laih dơ̆ng ñu rơkâo kơ tơlơi čăt ngao kiăng djru ñu tơpă F-16, tức là ñu đề phòng hlâo kơ abih bang bruă huĭ kơ Trung Quốc ngă ñu. Anai ta ƀuh laih, tơlơi anai, Trung Quốc ñu đặt căn cứ quân sự nằm sát ñu iâu Phú Quốc đe dọa Việt Nam anai. Ñu thâo klă laih anai, anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video anŭn. Manh. Tiếp theo sau đó là rất nhiều những bằng chứng sống khác được đưa ra cho thấy những gì mà Campuchia nói là hoàn toàn dối trá. Chẳng hạn như là vào đầu tháng 10 năm 2020, một viên đô đốc của Hải quân Hoàng gia Campuchia đã xác nhận rằng Trung Quốc chính là kẻ đứng sau các diễn biến mới tại Ream. Đến tháng 6 năm 2021 thì Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Campuchia cũng đã tiết lộ rằng Bắc Kinh đang giúp phát triển căn cứ Ream dựa trên các thỏa thuận không ràng buộc nhau sau nhiều lần ông này phủ nhận trước truyền thông. Để rồi một năm sau đó thì một quan chức Trung Quốc giấu tên khác có mặt tại buổi lễ khởi công căn cứ đã nói với phóng viên của tờ Washington Post rằng quân đội Trung Quốc sẽ sử dụng các hạng mục của căn cứ cho các chiến thuật tác chiến của mình. Thậm chí là theo nhiều nguồn tin đáng tin cậy còn cho hay, rất có thể là nhân viên hải quân của Trung Quốc đang hiện diện ở Ream trong bộ đồng phục của quân đội Campuchia nhằm che giấu thân phận thật sự của mình. Ƀuh yơh. Anai tơlơi anai tơm klum ta ƀuh laih kơ tơlơi bruă mă hăng tơlơi ră ruai. Anŭn anai Việt Nam ñu rŭng mơai ră anai, mơ̆ng thŭn 2023 anai. Anŭn anăp anai dơ̆ng ƀing Bảo an Liên Hợp Quốc iâu ñu dơ̆ng mơ̆, tui kơ mơi ră ruai laih, jing hrơi anai, kơ tơlơi ană ƀôn sang kơ sem lăng, kơ truh kơ lŏn čar Việt Nam ñu rŭng prŏng. Laih dơ̆ng hăng ñu ană ƀôn sang ñu hiư̆m pă ñu či. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang, mơguah anai, năm mông, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta sem lăng, tơlơi pơhing krăp hrơi mông, Jrai New Free, bơni abih bang.